Gormur, fórnarlamb tískunnar. Innblásturinn gagntekur mig. Og allir þessi litir, öll þessi form. Ég saumur flíkan, konungur tískunar. Frumskórinn örvar sköpunargáfu mína. Nú skapa ég nýja línu, nýtt yfirbrag, nýja tísku. Nýja línan mín á að heita... Heita... Skóalínan. Þar kom það, skóalínan. Þetta risa blóm. Herra! Það verður... Skóarhattur. Frábært, það verður vel. Og þessi risa ávöxtur verður... Skóarbackpoki. Og þessi risalauf verða pils, skóar pils. Já, flott. Og þessi ávöxtur hér, hann er... Já, þetta er nefið á mér. Karl, hvað ert þú að gera í þessum fötum? Huss, ekki hafa svona hátt. Þú hræðir bráðina. Og dulbúningur þinn er nú ekki miklu betri. Og hvað með þetta gormadýr sem eigum að bíða eftir, við erum búin að bíða? Ég er nú búin að vera eldast við hennan gorm í 20 ár. 20 ár? Ó. 20 ár? Já, 20 ár. En góði minn, tískan getur ekki beðið. Ég er með sýningu eftir 2 daga. Við sleppum bara þessu gormadýri. Með mér sá hvorki tangunni tettur að gormadýrinu. Peningana mína. Gerðu svo vel. Gormur. Skal ég...
Gormadýrin! Gormur! Hérna, þessi hálfvit er að skjóta á okkur! Gormadýrin! Auðmikið, skinni, fylik, óhefni. Hann hefði getað verið hápunktum á sýningunum minni. Komdu. Allir að brosa. Kalt elska, þeir eru að borða. Skepna, burt frá blaða. Ooh.
Ó, þessi rófa. Ó, með svona rófu hefði ég getað gert kraftaverk. Ó, ef ég hefði gormadýrið í sýningunni, myndi blöðin skrifuna mánuðu saman. Skóasýningin mín hefði farið allan heim. Sjáðu þetta? Skelfing á götum borgarinnar í dag. Dulafullt dýr réðst grimmilega á nokkra blaðsala að þér virtist að ástæðu lausu. Þessar myndatökur sem ferðamaður náði eru einu myndirnar sem við höfum af dýrinu. Blanda af pardustýri og górillu. Það réðst ekki á blaðsalan sjálfan heldur blöðu þeirra. Lögreglan hefur ekki enn fundið tangunni tettur af dýrinu. Árásirnar virðast tilviljanakenndar. En ef þið rekist á þessa skepnu er mælt með að þið flýði sem fætur toga, sérstaklega ef þið eru það sagði. Hann er lifandi! Þetta er stórkostlegt! Frábært! Ég sýni nýju línunum mín á morgun og ég verð að hafa hann í sýningunni. Hvernig er það hægt? Hvernig væri að bjóða verðlaun? Verðlaun? Alveg rétt. Verðlaun. Ég fekk alveg ótrúlega bráðsnjalla hugmynd. Kom okkur að verki. Yggjuslegu tísku fórnalöndum mín. Ég með alveg stórkostlega tilkynningu. Ef einhver fangar að pæði er bara að skinni hér í borginni skal ég hinn mikli saumur flíkan. Hann á hann föt alla ævi. Alla ævi? Æðislegt. Ótrúleg. Hugsa þær að gangi í föta frá saumi. Allt ævi. Hver fóru allir? Verum að borða. Fyllt beltistýr, ránfiskar á teini, slöngurúllur, grillaðir termítar. Alveg einstakt, alveg rosalega skóvarlegt. Mjög gott. Andblærin, hvernig gengur? Hvernig er þetta? Þetta var fínt hjá þér. Hú?
Tonio, er allt tilbúið? Eitt eða tvö smá vandamál. Skóarkóður var dálítið viltur. En það er í lagi. Og gormadýrið? Hefur ekki sést. Ah, hann ná ég. Ah. Ég kann ekki að synda. Spilan. Fallega gert að þér að koma. Ertu komin til að líta á nýju fatalínuna mína? Ég hugsaði til þín en ég var að hannana. Hvað segirðu? Þekk ég þig, ljúfan? Lafði spjall friður. Frábært að þú skildir koma. Þú er hrifin að nýju línun okkar. Ég var einmitt að hugsa þig meðan ég var að hannana. Komdu mér óvart, elskan. Herra! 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 Þar þú að segja mér eitthvað? Ég mamma ekki alveg. Farðu þá að vinna, að vinna. Og var ekki deyfiliði bræðgótt, kísa mín? Þetta er alveg frábært. Ég er stór hreyfin. Já, alveg stórkostar. Ég er ekki með kísa hingað það. Og komin tími til, ég er að vera seinin og svið. Hvernig er hann, elskan? Ertu viss maður sér taminn? Jó, Kata, elska mín, hann gerir ekki flugu mig. Rosalega snar. Sjáu því, þetta er gormadýrið. Hvílið dansi nú.
Alveg stórkostleg. Já, þetta var ekki svo galið. Já, bæra alveg. Ahaha, koma dýrin. Hvað hann að gera? Skarfur! Sæl nú. Getum ekki nægt málið, herra? Þetta er frábært. Ó, græði. Þú samfærðu mig alveg. Þessi lína svo blátt áfram. Hún er alveg stórfengleg. Ó, ég sér í minn. Takaði fyrir. Herðu sömur, heilla kallinn. Ég fæ fyrir sætin inn að lánari. Næsta myndband. Sjáast. Uba. Uba.